أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نبي نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Kita akan teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis, dan kita masih akan menyambung penjelasan kita tentang Talbis Iblis di dalam masalah akidah dan agama. Dan yang pertama yang kita telah mulakan pembicaraannya, Talbis Iblis terhadap golongan Sufi. Talbis Iblis terhadap golongan Sufi. Hanya saya ingatkan lagi sekali, kritikan Ibnu Jauzi di dalam kitab Talbisul Iblis terhadap golongan Sufi atau amalan tasawuf, ia bukan bersifat umum, maknanya semua pengamal tasawuf, semua Sufi salah, tetapi beliau hanya hendak menjelaskan ada beberapa perkara yang dilakukan oleh sesetengah mereka ahli Sufi ini menyalahi syariat Islam, yang tentunya itu yakni kesan daripada Talbis Iblis. Jadi supaya kita tidak salah faham, jangan hanya kerana Ibnu Jauzi menceritakan tentang adanya talbis dan kesesatan amalan sesetengah ahli tasawuf, kemudian kita berkesimpulan Ibnu Jauzi benci kepada amalan tasawuf. Tentu tidak begitu. Sebab talbis iblis yang beliau bincangkan dalam hal ini merupakan amrun warid, yakni merupakan sesuatu yang mendatang, yang menimpa kepada sesetengah mereka, dan dia tidak bermakna amalan tasawuf amalan yang salah secara umumnya. Ini terbukti nanti dalam juz yang ke-10 Ibnu Jauzi telah menukilkan tokoh-tokoh tasawuf yang menepati sunnah Nabi SAW, seperti mana Al-Imam Al-Junaid rahimahullah, atau namanya yakni Abul Qasim Al-Junaid bin Muhammad Al-Kharas Al-Qawariri. Beliau adalah dikenal sebagai Imam Junaid, salah seorang daripada ulama ahli sunnah wal jamaah, dan juga salah seorang daripada ulama tasawuf sunni yang hidup pada abad yang ketiga Hijriyah di negeri Baghdad. Dan beliau dianggap sebagai min a'immatil qaum wasadatihim, dianggap sebagai ketua kaumnya, orang yang sangat dimuliakan, dihormati, maqbulun fi jami'il alsinah. Beliau adalah seorang yang diterima oleh kebanyakan ulama pada masa itu pendapatnya. Imam Junaid pernah mengatakan, seorang sufi yang sunni ini, inna madhabuna muqayyadun bil usul al-kitab was sunnah. Sesungguhnya madhab kami
maksudnya madhab tasawuf kami ini ialah terikat atau dipandu dengan dasar-dasar, landasan-landasan yang berteraskan Alkitab, yakni Al-Quran was sunnah. Ilmuna manutun bil kitabi was sunnah. Ilmu kami, amalan kami, yakni dipandu oleh Alkitab dan As-Sunnah, kata Imam Al-Junaid. Dan bahkan daripada ucapan beliau yang sangat masyhur yang diakui oleh ulama-ulama ahli sunnah, yakni beliau pernah menyatakan, malam yahfazil Quran, sesiapa yang tidak hafaz Quran, walam yaktub al-hadis, dan dia tidak menulis atau menjadi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yuqtadi bih fi hadal amr, la yuqtadi bihi fi hadal amr lianna ilmana hada muqayyadun bil kitabi was sunnah. Maka orang ini tidak boleh diikuti. Orang ini tidak, siapa yang tidak hafaz Quran, siapa yang tidak menguasai hadis Nabi, maka orang seperti ini tidak boleh diikuti amalannya dalam perkara ini. Perkara ini yang dimaksudkan dalam dunia tasawuf. Ini kerana ilmu kami, kata beliau, yakni ilmu yang terikat, dipandu dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Itu kata Imam Al-Junaid yang juga diakui oleh Ibnu Jauzi di dalam kitabnya. Juz yang ke-10 nanti ada. Jadi saya sampaikan ini supaya kita tidak salah faham dan tidak salah berkesimpulan. Jangan hanya kerana beliau mengkritik ahli tasawuf, kemudian kita kata beliau anti tasawuf. Tentu tidak. Yang beliau kritik, yang beliau tunjukkan akan adanya talbis, yakni dalam perkara-perkara yang menyalahi sunnah, yang menyalahi sunnah. Bahkan ucapan Imam Junaid yang begitu terkenal sekali, seperti mana yang telah saya sampaikan minggu lalu. Demikian juga ulama sufi yang sangat dikagumi oleh Ibnu Jauzi, pengarang buku yang sedang kita pelajari ini, yakni yang bernama Abul Husain An-Nuri, Abul Husain An-Nuri, atau nama sebenarnya ini Abul Husain Muhammad Ahmad bin Muhammad Al-Baghawi An-Nuri. An-Nuri lebih dikenal sebagai Ibn Baghawi pun boleh, Abul Husain pun boleh. Beliau menyatakan, man ra'aitahu yadda'i ma'allahi azza wa jalla halatan tahrujulu an haddi ilmi syar'i fala taqrabannah. Apabila kamu melihat seseorang mendakwa bahawa apa yang dilakukan itu, bila kamu lihat seseorang yang amalannya keluar daripada batasan-batasan syara Allah, sedangkan ia mendakwa kekasih Allah, maka jangan sekali-kali kamu mendekatinya. Bila kamu melihat seseorang yang amalan dia keluar daripada batasan syarak, sedangkan ia pula mendakwa kekasih Allah, la taqrabannah, jangan sekali-kali kamu mendekati orang ini. Man ra'aitahu yad'a halatan yadullu 'alaihi ad-dalil wa la yasad lahu hifdhu zahir fatahimhu 'ala dini. Dan siapa saja yang kamu lihat, kamu temui mendakwa berada dalam satu keadaan maqam yang tertentu, sedangkan tiada dalil atasnya dan tiada saksi atasnya, maka hendaklah kamu curigai dia. Kamu wajib curigai agamanya. Ini menunjukkan bahawa Abul Husain An-Nuri, atau juga disebut dikenal sebagai Ibnu Baghawi, seorang sufi yang sangat-sangat berpegang kuat kepada
Al-Quran dan sunnah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga seorang sufi yang juga menepati syarak dan dikagumi juga oleh Imam Ibnul Jauzi, yakni seorang sufi yang bernama yang lebih dikenal sebagai Al-Imam Abu Ja'far atau Muhammad Baqir, Muhammad Baqir, lebih dikenal sebagai Imam Abu Ja'far. Beliau mempunyai ketajaman dalam memahami syariat agama, dan juga beliau mempunyai pegangan yang sangat kuat kepada Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam amalan tasawufnya. Ada satu pesanan yang benar-benar sangat berharga dari seorang sufi hebat ini. Beliau menyatakan, usika bi khamsin, aku wasiatkan kepada kamu 5 perkara. Aku wasiatkan pada kamu sekalian 5 perkara. In zulimta fala tadlim. Pertama, apabila kamu dianiaya, jangan membalas penganiayaannya. Jika kamu dianiaya, jangan kamu menganiaya. Jangan menganiaya balik. Wa in khanuka fala takhun. Kedua, bila mereka mengkhianati kamu, maka janganlah kamu berkhianat. Ketiga, wa in kudzibta fala taghdab. Jika kamu didustakan, orang tidak mempercayai ucapan kebenaran yang kamu sampaikan, la taghdab, jangan marah. Yang keempat, wa in mudihta fala tafrah. Jika kamu dipuji, jangan gembira. Dan yang terakhir, idza dzumimta fala tajza'. Bila kamu dicela dan dikeji, jangan bersedih. Bayangkan bila seseorang sudah mempunyai sifat seperti ini, mana ada yang tercela. Bila kamu dianiaya, jangan menganiaya balik. Sebab orang yang menganiaya kamu itu orang yang berbuat dosa. Dia akan masuk neraka. Takkan kamu pun teringin nak masuk neraka sama. Contoh kecil lah. Apabila kasutmu hilang dicuri lepas sembahyang maghrib, jangan curi kasut orang. Itulah yang untuk kita. Itu kira sufi lah kita. Ya, sufi kelas kasut. Kelasnya baru peringkat kelas kasut. Contoh begitu lah. Bila kasutmu hilang, slipper hilang, nak balik, ya jangan curi yang lain. Jangan, orang pun curi kasut aku, jadi apa salahnya aku ambil kasut orang. Kalau diuji dengan dianiaya, dizalimi dengan kasut hilang pun tak tahan, ya. Dan memang begitulah ajaran Rasul. Orang mencuri kasut kita dosa. Takkan kita iri. Oh, saya iri sungguhlah, jealous dia dosa, saya pun nak macam dia. Jangan. Apabila ada orang khianati kamu, kamu pun janganlah mengkhianati orang. Biar orang mengkhianati kita, asal kita tidak mengkhianati orang. Dan bila kamu didustakan, kamu tidak dipercayai orang, sedangkan kamu telah menyatakan yang benar, jangan marah. Jangan marah. Apa sebabnya? Sukutuka min ainillah azza wa jalla inda ghadabik a'zamu alayka musibatan mimma khifta min sukutika min a'yunil nas.
kerana jatuhnya kamu dalam pandangan Allah ketika kamu marah. Musibah yang lebih besar daripada ketakutan kamu jatuh dalam pandangan manusia. Berat dong. Kita marah. Kita marah. Allah pandang kita rendah. Jatuhnya kita dalam pandangan Allah itu lebih dahsyat daripada jatuhnya diri kita dalam pandangan manusia. Orang pandang kita hina tidak seberapa, jangan sampai Allah pandang kita hina maksudnya. Bila Allah sudah memandang seorang itu hina, ya mas sekalian, itulah musibah yang terbesar. Itu yang paling dahsyat. Bila kamu dipuji, janganlah gembira. Bila kamu dikenci, janganlah. Tengok pesanan-pesanan ulama yang seperti ini, ulama sufi yang suri seperti ini, amat berharga. Yang sebagaimana dikutip oleh Ibn Jauzi. Bahkan beliau sendiri juga mengarang sebuah kitab yang boleh dicendarikan sebagai kitab ihsan, kitab tasawuf, kitab tazkiyatun nafsi. Kitab beliau yang sangat terkenal, yakni Sifatus Safwah. Sifatus Safwah itu karangan Ibn Jauzi. Baik sekali untuk dipelajari itu Sifatus Safwah, ya. Atau juga kitab yang sebangsa dengannya, Hilyatul Auliya, yang dikarang oleh Abu Nuaim Al-Isfahani. Ini sangat baik sekali untuk membolehkan kita melengkapkan diri kita dalam ta'abud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulang nombor 2 Ustaz. Hilyatul Auliya. Tak, bukan. Perkara nombor 2 dia tadi. Yang perkara pertama mengenai ini, yang keduanya apa? Jika kamu jadi untuk kita itulah pelatih daripada kecil tadi itulah. Dan itu selalu kan, selalu, apalagi ketika masjid begitu ramai sekarang, sedang meriah, kasut sentiasa hilang, raya, kasut hilang, dah disuruh di pagar pun buang. Wahadah diasingkan tu, yang kanan sebelah utara, yang kiri sebelah selatan, itu pun boleh hilang. Bukan sekadar diceraikan, kasut itu pun dah diterbalikkan, pun masih hilang. Ya sudah, itu maknanya kita sedang dianiaya, kita sedang dizalimi, kita sedang dikhianati, kita sedang dan seterusnya. Ya sudahlah, belajar untuk jadi sufi kecil-kecilan lah, ya, sufi kelas kasut jadilah, supaya nanti bila lebih besar lagi. Sebab tidak boleh, ini di sini tidak ada hukum kisos. Jangan kelak menyebab curi dipanggil hukum kisos. Kalau kamu dicuri, ada orang curi, maka curi balik. Ya, kisos itu bunuh, cederkan orang, cungkil mata orang sampai kesalahan, cungkil balik. Cabut gigi orang sampai kesalahan, balik. Ini bukan dentis ya, kalau dentis kacau. Bukan, bab mencuri tidak boleh balas bela. Orang caci, kalau caci orang, maka caci, tak boleh. Tidak boleh. Kalau kita boleh daripada yang kelas yang kecil-kecil itu, Masya Allah. Sebab disitulah agama nilai kita, dan di situ ya mas sekalian. Semua agama kan tujuannya yang jadi objek yang dah digarap oleh setiap perintah dan larangan kan hati. Setiap perintah Allah, setiap larangan Allah yang wajib kita patuhi ini, objek yang hendak diperbetulkan, yang didik, yang dah diasuh, yakni hati. Solat 5 waktu, ya bukan untuk mengobati sakit pinggang. Solat 5 waktu, suruh sujud lama-lama, bukan tujuannya sudah lama-lama biar bila nanti kamu, bagi perempuan yang sedang mengandung, bila bersalin senang. Takkan sujud tujuan untuk memudahkan persalinan.
berpuasalah kamu supaya kamu umpamanya turunlah naik nanti dia punya tak suka dia. Takkan untuk itu. Semuanya yang tak diberbetulkan yakni hati, jiwa. So itu bila ibadah yang dilaku oleh kita tidak memberi kesan sejauh itu, ya mungkin akan kita perlu pertanyakan semula. Kita perlu pertanyakan semula. Baik, itu yang saya ulangi sekali tegaskan. Tujuan saya, walaupun kita sedang bicarakan tentang kritikan, talbis, iblis yang disebutkan oleh Ibnu Jauzi terhadap golongan-golongan ini, tidak bermakna Ibnu Jauzi ini anti sufi, anti ajan tausiah keseluruhan, tidak. Hanya beliau coba menjelaskan yakni beberapa perkara yang menyeleweng daripada agama, tapi mereka tidak menyadarinya. Tentulah perkara-perkara yang menyimpang daripada agama dan syarak tanpa disedari oleh pelakunya, sudah barang pasti itulah contoh talbis, talbisul iblis, talbisul iblis. Baik, pada siri yang lepas kita telah bicarakan beberapa penyimpangan dan kekeliruan yang dilakukan oleh setengah ahli sufi dalam amalannya. Dan kita pelajaran pertamanya yakni mereka banyak dalam ibadah mereka, sesetengah mereka, bukan semuanya, mengutamakan atas dasar mahabbah semata-mata, cinta semata-mata. Tidak ada rasa takut, tidak perlu rasa harap, yang ada hanya cinta, cinta dan cinta. Sedangkan ini telah dijelaskan oleh ulama-ulama silam, khasnya ulama ahli sunnah jamaah, dalam satu ungkapan yang sangat terkenal yang juga telah kita pelajari, man abadallaha bil hub wahda fahuwa zindiq. Orang yang menyembah Allah atas dasar cinta semata-mata, dia adalah zindiq. Zindiq ni pura-pura lah, luar baik, hati tak baik, macam munafik begitu. Wa man abadahu birraja wahda fahuwa murji. Siapa yang menyembah Allah hanya berharap sahaja, tak ada rasa takut, hanya berharap, punya sikap tafaul semata-mata, sentiasa optimistik, tak ada apa, sehingga buat salah pun, dosa besar pun tidak menjejaskan agama, akidah, sehingga semua orang nanti kelak akan masuk surga asal dia pernah baca syahadat. Orang itu dipanggil murji. Wa man abadu bil khauf wahda fahuwa haruri. Siapa yang menyembah Allah hanya dengan rasa takut semata-mata, itulah haruri, khawarij. Sangat taat beribadah, tetapi begitu mudah sekali mengkafirkan yang tidak sepaham dengannya. Lawan pada murji. Mukmin buat dosa besar, kekal dalam neraka, habis, batal sadar. Sedangkan yang betul ya liman abadahu bil hub wal khauf raja fahuwa mu'minun muwahhid. Sesiapa saja menyembah Allah dengan rasa cinta, rasa takut dan roja, yakni berharap, itulah mukminun muwahhidun. Mukmin yang benar-benar muwahhid, sejati, yang benar-benar mengisahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah Syekhul Islam Imam Ibn Taymiyah sekalian, beliau menyatakan, karena itu terdapat di kalangan sufi mutaakhirin, mana sufi kemudian, bukan pada zaman dahulu, yang berlebih-lebihan dalam masalah cinta, hingga bagi orang yang kemasukan syaitan, kata beliau, karena begitu cintanya kepada Allah dan menyampingkan sifat yang lain, sehingga mereka seperti mana orang yang dirasuk oleh syaitan, serta pengakuan-pengakuan yang menafikan adanya ibadah, menafikan adanya perintah ibadah, adanya syarat dan lain sebagainya. Syarat menjadi tidak penting asal hatinya telah mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga ada orang yang mungkin solat itu bagi orang awam,
Bila hati sudah mencintai Allah dan terikat dengan Allah, ya solat itu sudah, sebab makamnya sudah tinggi kan. Mabuk, larangan mabuk itu untuk orang awam. Bila dah orang tinggi makam dia, mabuk tak apa, sebab hatinya dah. Bila sangat cinta dengan Allah dan Allah pula mencintainya, ya manalah kekasih memarahi kekasihnya. Mabuk itu kan hanya untuk orang awam katanya. Bila sampai peringkat seperti ya maskian wa'iyadzubillah tumazubillah, itu adalah contoh talbis yang sudah terlalu jauh menyimpang daripada ajaran agama sebenarnya. Dan satu lagi jamaah di antara kesesatan setengah ahli sufi, tasawuf yang dikritik oleh Imam Ibnu Jauzi, termasuk talbis, bahawa setengah mereka ini begitu fanatik sekali kepada gurunya, begitu fanatik sekali pada syekhnya. Apa yang dikatakan oleh syekh, itulah yang benar. Itulah yang benar. Bila syekh yang mereka ikuti ini ada jadi seolah mempunyai satu kuasa mutlak syekh ini untuk menentukan apa yang perlu dilakukan oleh murid-muridnya, dan muridnya pula pengikutnya tidak ada hak untuk membantahnya, untuk menafikannya. Ada satu ungkapan yang sangat terkenal di kalangan sesetengah ahli sufi dalam perkara ini, yang begitu fanatik kepada syekhnya, sehingga apa yang dikatakan mesti dipatuhinya tanpa ada hak untuk bertanya. Ini bentuk talbis. Ungkapan mereka yang terkenal ya, al-murid ma'a syaikhihi yakunu kal mayyit ma'a ghasilihi. Apa artinya Pak Bu? Al-murid ma'a syaikhihi yakunu kal mayyit ma'a ghasilihi. Al-Muyyid sebelah tu Ustaz? Sin Sod ke Dot ke apa tu? Al-Murid. Ada ungkapan yang begitu popular ya mas sekalian di kalangan sesetengah pengamal-pengamal tasawuf yang telah menyeleweng, bukan semuanya ya, setengah dalam mereka. Ya, ini ungkapan mereka berbunyi al-muridu ma'a syaikhihi. Syaikhihi tu kha tu, bukan hak, bukan syaikhi, syaikhihi kha. Tak, sebab tadi terbalik pen tu, titik dia yang sebelah gitu. Saya pakai yang bawah, jadi tak keluar titik dia. Bukan salah saya. Ada je alasan nak mundur. Syekh kha, bukan hak ya, kha. Ya, itu tak cukup ni. Silap terbalik pen. Yakunu adalah ia. Kal mayyit, seperti mayit, bagaikan mayit orang mati ya. Ma'a ghasilihi, bersama orang yang memandikannya. Seorang murid ni sebenarnya daripada arada yuridu ya. Arada yuridu, murid mana menghendaki, orang yang berkehendak. Murid ni mana orang yang menghendaki. Maksudnya murid arada, daripada arada irada, yang berkehendak, yang ingin itu, nak, jadilah seseorang yang menghendaki itu murid. Jadi kalau kita bergelar murid, mana kena hendak lah, mau itu, mau ini, mau ini, namanya murid.
Seorang murid di hadapan syekh dia, atau guru dia, ulam ini setengah amalan sahabat lah, ya, bagaikan mayit di hadapan orang yang memandikannya. Apa maksudnya agak-agak? Ialah mayit di hadapan orang yang memberikannya. Apa yang boleh dilakukan oleh si mayit? Ikut jelas, kan? Dibaringkan terbaring, ditelentangkan terlenting, disibah ayah diam, dikorek-korek hidungnya pun dia bukannya bersin, namanya mayit. Kan mayit dimandikan, kemudian dibersihkan hidung dia bersin pula, itu belum jadi mayit. Maknanya memang tak boleh bantah, tak boleh tanya, tak boleh apa yang Syekh kata. Ini bahaya, itu sudah talbis. Kalau ada peringkat macam tu jamaah sekalian, subhanallah, benar-benar seolah nasib si murid ini nak ke depan ke nak belakang ke istilahnya, nak kiri ke nak kanan ke apa, mesti ikut apa kata syekhnya. Bila sahabat peringkat begitu, ya salah lah. Ketaatan yang mutlak hanya kepada Allah dan Rasulnya. Ketaatan yang mutlak hanya kepada Allah dan Rasulnya. Bahkan ketaatan pada Rasul pun dalam perkara tertentu sahabat boleh beri cadangan. Contoh dalam siasat peperangan, Nabi tidak marah ketika sahabat memberi cadangan yang lain daripada yang dimaukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Contoh dalam pertanian, Nabi bersedia mengakui kesilapan ijtihadnya dalam bercocok tanam ketika ada seorang sahabat ingin mengawinkan, tamarlah di supaya nanti ialah kita kan sukalah kita kawinkan mungkin duku dengan langsat, jadilah duku. Oh gitu ya. Jadi tamar dengan ini nanti biar hasilnya lebih. Jadi berkata tidak perlu, kamu itu tidak perlu, Allah lah yang akan mengaturnya. Jadi yang seorang tu tanam tamar apa adanya, yang seorang pula menanam benih yang sudah dikawinkan itu. Rupa-rupanya hasilnya lebih baik yang dijadikan oleh sahabat tadi. Dan Nabi mengatakan, oh iya kalau begitu antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kamu lebih tahu daripada aku tentang urusan dunia kamu. Teruskan. Nabi pun terima cadangan. Dalam peperangan, saya kata dalam peperangan Khandaq terima. Tidak boleh langsung membantahnya. Khawlah binti Salabah ketika Nabi nasihati supaya bersabar dan bertawab pada Allah ketika selepas ia dizihar oleh suaminya. Khawlah tak begitu puas hati dengan jawaban Rasul, lalu terus mengadu kepada Allah. Dan Allah turunkan ayat membela dia, turun surah Al-Mujadalah. Dalam perkara tertentu Nabi pernah meminang sepupunya, yakni anak kepada Ummu Hani, yakni anak Abu Talib, saudara yakni kakak kepada Ali bin Abi Talib. Ummu Hani tak mau dipinang oleh Nabi. Walhan Nabi nak dijadikan isteri Nabi, dia tak mau. Ini bukan Nabi, Syekh. Hanya murid tak boleh cakap apa-apa. Kalau saya sudah kata kamu mesti gini, kamu. Sebab diibaratkan murid di hadapan syekh bagaikan mayit di hadapan orang yang memandikannya. Ya, ajaran-ajaran seperti ini, doktrin-doktrin seperti ini tentulah menyalahi syarah. Perkara yang seperti itulah talbis iblis. Talbis iblis. Sebab dianggap
kepatuhan kepada syekh sudah satu amanah, sudah satu perkara yang wajib, yang tidak boleh dimungkiri, yang tidak boleh dibantah sama sekali. Dalam agama tidak ada, dalam ilmu, dalam Ahlussunnah wal Jamaah tidak ada ajaran seperti itu. Saya kata ini ketaatan yang mutlak hanya pada Allah dan Rasulullah dalam bab agama. Tapi mungkinlah kalau syekh ini katalah ada tentukan jodohnya pun tak berani pilih yang lain, walaupun tak suka. Mungkin ini tidak boleh ya. Ini termasuk talbis yang dinilai salah di sisi agama. Nanti saya tunjukkan yang lebih dasar lagi. Yang berikutnya termasuk talbis di kalangan sufi, bukan pada semua pengamal tasawuf. Sebab saya kata tadi, kita pun hendaklah berlatihlah untuk jadi ahli tasawuf. Minimum itu tadilah kelas kasut tadi, bahasa dia kelas selipar. Bila hilang jangan curi balik. Lumayan lah tu, lumayan. Bila kena tipu jangan, mana aku nak tipu lagi, aku dah hari ni 2 kali kena tipu, siapa aku nak tipu. Janganlah, jangan. Bila dipuji jangan gembira, bila dikeji jangan marah. Jangan marah. Ya maskilan, termasuk penyelewengan di kalangan mereka yakni tentang masalah zikir dan wirid. Talbisul iblis yang menimpa kumpulan ini, sesetengah kumpulan ini. Sebab ada sufi yang baik seperti yang saya katakan tadi, dan saya tunjukkan nanti apa pandangan ulama ahli sunnah tentang tasawuf sebelumnya. Sebab banyak ya kisah yang ini, yang bab yang pertama ini. Kesalahan saya mereka itu yakni dalam perkara yang berkaitan dengan zikir dan wirid yang telah ditetapkan oleh guru mereka. Mereka menjadikannya sebagai pegangan dan wasilah atau sarana untuk beribadah dengan membacanya. Bahkan boleh jadi mereka lebih mengutamakan daripada membaca Al-Quran. Bila syekhnya sudah menetapkan kamu mesti zikir, ini bacaan dia sekian, kadang-kadang menganggap zikir yang diberikan oleh syekh ini satu bacaan wajib, dan bahkan mereka melihatnya jauh lebih utama mengamalkannya daripada baca Al-Quran. Kan baca Quran itu zikir yang paling afdol kan. Quran tak pula dikhatamkan, pagi tidak, petang tidak, malam tidak, tapi zikir itu yang diulang-ulang. Zikir yang telah ditetapkan oleh mereka. Mereka menampaknya mungkin sebagai zikrul khosoh ke, zikir orang-orang yang khusus ke. Sedangkan zikir yang terdapat dalam Al-Quran mereka namakan sebagai zikrul ammah. Zikir dalam Quran mereka namakan zikrul ammah, zikir umum. Zikir yang diwasiatkan oleh syekh mereka dipanggil zikrul khosoh, zikir khusus. Jadi kalau kita zikir dengan apa yang Quran katalah fa'lam annahu la ilaha illallah. Kan ada ya firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran yang masalah itu bukan hadis Nabi ya. Bukan hadis Nabi, bukan kata tok guru, bukan kata tok guru, bukan hadis Nabi, bukan kata ustaz, tetapi itu adalah arahan Allah Subhanahu wa taala sendiri. Fa'lam, dalam surah Muhammad surah 47 ayat 19. Ini zikir Al-Quran yang terbaik. Fa'lam, ketahui oleh kamu. Kamu mesti tahu, kamu mesti ada ilmu, menguasai. Apa dianya? Annahu, bahwasanya la ilaha illallah. Muhammad 19. Dan Nabi pun jelaskan, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli qawlu la ilaha illallah. Sebaik-baik, seutama-utama perkataan dan ucapan
yang aku, kata Rasul, ucapkan dan para nabi sebelum aku ucapkan, yakni kalimat la ilaha illallah. 4 patah kata kan? La ilaha illa Allah. Quran kata fa'lam annahu la ilaha illallah. Nabi kata afdalu ma qultuhu ana wa nabiyyuna min qabli. Seutama ucapan yang aku ucapkan, aku katakan, dan juga nabi-nabi sebelum aku katakan, la ilaha illallah. Itu zikir Quran. Itu zikir yang Nabi ajarkan. Tapi mereka istilahkan la ilaha itu zikir amal, untuk orang umum lela. Tapi bila sampai peringkat tertentu ada zikir khosoh. Zikir khosoh mana zikir khususlah, zikir bagi orang-orang yang tertentu saja. Yang zikir khasnya biasanya menggunakan kalimah-kalimah tunggal, kalimah mufrad. Dan semakin ringkas kalimatnya, semakin khusus. Mungkin bukan la ilaha illallah, tapi tinggal Allah saja. Allah, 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 Allah. Isim zahir. Atau mungkin tidak dengan isim zahir, tidak Allah, tapi isim dhamirnya huwa, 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 huwa. Mungkin huwa itu terlalu panjang. Hu, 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 hu. Hu itu maknanya dia kan. Jadi mana ada zikir dia, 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 dia. Huwa itu dia, tapi kalau hu nya, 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 nya. Apa kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah tentang zikir-zikir yang pelik-pelik ini? Mula-mula mungkin la ilaha illallah, bagus tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu Quran suruh. Muhammad, surah Muhammad 19. Itu Nabi yang suruh. Memang itu yang paling sempurna, itu yang paling baik sekali. Satu di antara contoh kalimat zikir. Tiba-tiba, itu zikir orang awam lah. Itu zikir orang awam semualah, masih belum tinggi makom dia, memang dia macam tu zikir dia. Tapi bila dah makom dia naik, makin tinggi, makin tinggi, jadi golongan khawas, ahli khawas, zikirnya pun mesti zikir yang khasah. Tak boleh panjang-panjang, pendek. Daripada la ilaha illallah mungkin tinggal illallah, illallah, illallah. La ilaha ilahnya dah tak ada, hanya illallah, illallah, kecuali Allah, kecuali Allah, kecuali Allah. Kecuali dibuang tinggal Allah, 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 Allah. Masih panjang pula tinggal ganti-ganti atau di pronoun dia. Huwa, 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 dia, dia, dia. Huwa isim dhamir munfasil, panjang sangat. Jadi isim dhamir muttasil, hu. Yang mananya nya, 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 nya. Itu kalau selalu dibuat selalu tu, mungkin dah sebelah ada kucing boleh hafal tu. Jadi kalau hu saja. Syekhul Islam Imam Ibn Taimiyah pernah memberikan komentar terhadap zikir-zikir yang pelik-pelik seperti inilah. Siapa yang menyatakan bahawa hal tersebut, yakni ucapan la ilaha illallah itu sebagai zikir ammah dan zikir khasnya hanya Allah, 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 atau lebih khusus lagi huwa dhalun mudillun, dia sesat dan menyesatkan. Imam Ibn Taimiyah berkomentar terhadap perkara ini. Siapa yang menyatakan bahawa ucapan zikir la ilaha illallah itu zikir ammah
Dan zikir khasnya yakni dengan kalimat isim mufrad Allahu, isim domirnya, isim zahirnya, atau isim domirnya hu saja. Katakan dia isim domir, pronounnya huwa dhalun mudillun. Apa alasan? Mungkin mereka mengatakan, ya kamu tak tahu alasannya, kamu menyalahkan kami zikir dengan hu tu, kamu tak tahu alasan dia. Kami zikir macam tu, alasannya pun Al-Quran juga, kata mereka. Kami kata Allah, Allah, Allah pun alasannya Al-Quran juga. Mereka ada darinya dalam Al-Quran. Sebab bila zikir kena Allah pun boleh juga. Lalu mereka mengutip sepotong ayat daripada surah Al-An'am, ayat yang ke-91. Itulah dalil yang selalu mereka jadikan alasan. Surah Al-An'am ayat 91. Dalam surah Al-An'am 91 itu ada firman Allah yang berbunyi, a'udzu minasyaitonir kul. Kul maknanya katakan. Kul, katakan. Pakai qaf ya, kul. Kalau kul, makanlah. Jadi jangan, kalau kulillah, makanlah Allah. Karena Allah suruh makan. Kul. Katakanlah oleh engkau Muhammad, Allah, Allah, katakan Allah, itu saja. Thumma, kemudian dharhum fi khawdihim yal'abun. Kemudian selepas kamu menyampaikan Al-Quran pada mereka dan kamu katakan Allah, biarkan mereka, kaum kamu yang menentang kamu itu, biarkan mereka bermain-main di dalam kesesatan. Ya. Ayat berapa tu? 91. An'am. Al-An'am. Al-An'am. Itu. Al-An'am surah yang ke-6 ayat 91. Apa dia? Tak ada. Cobalah baca habis, jangan tergesa protes. Orang Melayu ni tergesa-gesa. Coba bacalah habis-habis. Saya tahu permulaan ayat itu bunyi wa ma qadarullah haqqa qadri. Tapi bukan itu ayatnya. Hujung tu kan ada kulillah tsumma dzum. Itulah. Tapi bagus tu, ada satu pepatah Arab, bunyi dia begini, An-nasu a'da'u ma jahilu. An-nasu, manusia, a'da'u ma jahilu, sentiasa memusuhi kepada apa yang dia belum tahu. Itu biasalah. Jadi bila tidak ada, baca daripada huruf pertama hingga huruf terakhir ayat itu, maju boleh itu. Garanti itu. Allah suruh nabinya katanya, tengok cukup jelas ayat itu menyatakan kul, katakan wahai Muhammad Allah, Allah. Jadi apa salahnya aku zikir dengan satu patah kata? Tak perlulah panjang-panjang la ilaha illallah. Allah sendiri kata kul, Allah. Kemudian biarkanlah orang-orang yang melawan, menentang kamu itu bermain-main dalam kesesatan mereka. Itu alasan mereka, ya mas sekalian. Tapi hal ini betul-betul merupakan satu kesilapan yang besar, paling nyata yang dilakukan oleh mereka dalam memahami ayat ini. Bahkan itu adalah satu, tanpa mereka sedari, satu usaha, satu upaya mereka untuk mengubah perkataan daripada makna yang sebenarnya. Kenapa? Kerana kalimat Allah, perkataan Allah dalam ayat ini, ayat 91 Al-An'am itu, Qulillah, disebut dalam ayat tersebut, yakni sebagai perintah atas penyataan dari ayat sebelumnya.
kan, daripada ayat sebelumnya. Maksud saya daripada jumlah yang sebelumnya. Kan jumlah yang sebelumnya dinyatakan oleh Allah dalam ayat tadi. Kalau kita baca dari rangkaian ayat, di pertengahan tu ada ayat yang berkul, katakan wahai Muhammad, man anzalal kitabal ladzi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnasi taj'alunahu qaratis tubdunaha wa tukhfuna katsiran. Itu pertanyaan kan. Muhammad, katakan, tanyakan kepada kaum kamu, siapakah yang menurunkan Alkitab yang dibawa oleh Musa, di mana kitab itu sebagai cahaya, petunjuk bagi sekalian manusia, dan kitab itu kamu jadikan ianya ditulis di dalam kertas. Qaratis itu kertas. Kertas bahasa Arab. Itu pila Arab itu. Daripada kirpas itu satu. Jamaknya qaratis. Jadi kirpas satu. Karena kita suka yang nipis-nipis, kirpas jadi kertas. Kirpas, kerpas. Dihadirkan orang Melayu yang pilatnya Arab-Arab. Nah, sebut rakyat pun rakyat sekalian. Rakyat jelata. Kita mesti mohon ampun dan maaf. Bahasa Melayu pilat Melayu lah. Maaf lah, ada mana maaf. Rakyat bukan rakyat. Jadi Allah suruh nabinya bertanya kepada mereka Yahudi. Wahai Yahudi ahli kitab, siapa yang menurunkan kitab yang dibawa oleh Musa tu? Maksudnya Taurat lah. Yang mana Taurat itu sebagai petunjuk, cahaya yang kamu tulis dalam kertas, yang kamu nampakkan kandungannya, kamu jelaskan pada orang lain, dan sebagai yang lain kamu sorok. Karena isi kandungan yang kamu sorok itu sebenarnya menepati apa yang ada dalam Quran. Pertanyaan, siapa yang turunkan itu? Siapa yang turunkan? Nah, jawapan dari pertanyaan inilah Allah suruh Nabi kata, kul, Muhammad katakan pada mereka. Kalau mereka tak boleh jawab, katakan mereka Allah. Allah di sini bukan sebagai wirid. Kalimat Allah dalam ayat ini sebagai jawapan pada tanya tadi. Tapi dibacanya sekerat. Kul, kata Muhammad, Allah. Itu ada dalilnya. Wirid dalam Quran hanya satu patah kata dalilnya. Tapi yang sudah salah, istilahnya? Salah salah memahaminya lah kan. Sebab kalimah Allah, kullu Allah itu sebagai jawapan kepada pertanyaan sebelumnya itu. Jika mereka tak mau menjawab, jika mereka tak nak menjawab atau tak tahu jawapan dia, Nabi suruh nabinya bagi jawapan. Kul, katakan Allahu. Jadi Allah dalam ayat ini bukan sebagai zikir, perintah zikir, tapi jawapan kepada pertanyaan tadi. So salahlah memahami kata mereka, kalau la ilallah itu zikir yang amma, Allah itu zikir yang khas. Alasannya ya, ini tidak betul lah. Kulillah, sebab bukan untuk itu ya. Maksud ayat tadi bukan seperti itu, sebagaimana yang telah dijelaskan. Coba saya bacakan ya Arabnya jemaah sekalian. Ada satu di antara, di samping itu alasan mereka kenapa mereka tidak membaca la ilaha illallah dengan lengkap, tapi setengah mereka hanya baca Allah sahaja. Sebagian mereka begini ya. Hingga sebagian mereka mengamalkan dengan berterusan zikir dengan kata tunggal, kalimat Allah, atau hanya dengan hu. Ya. Yani alasan yang mereka lakukan, dikata kami takut mati dalam keadaan antara nafi dan isbat. Antara nafi dan isbat. Nafi dia la ilah, tiada Tuhan. Isbatnya illallah, kecuali
Allah, bayangkan betapa ngerinya, dia kata, betapa dahsyatnya jika ajalku menjemput aku ketika aku baru baca la ilaha illallah qalu. Baru mengucapkan la ilah terus qalu, tak sempat illallah. Itu yang kami khawatiri. Kalau kami sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru sebut la ilah, baru nafi, terus qalu, tak sempat sebut illallah. Kata mereka, karena kami takut. Mana sebab kematian ini boleh datang bila-bila. Boleh datang bila-bila. Kan lebih elok kita baca Allah, Allah sahaja. Yang bila kita mati pun, ya sempat menyebut Allah. Bagaimana kalau kamu mengucapkan la ilaha illallah dengan sempurna, tapi ketika kamu baru membaca la ilallah, sudah la ilah, sudah mati. Dia kata alasan dia karena takut, katanya. Karena takut. Ada alasan yang mereka dari segi akli lah. Dari segi akli, Ibn Taymiyah memberi ulasan jawapan yang sangat menarik dalam hal ini, ya mas sekalian. Beginilah jawaban Ibn Taymiyah. Wa ammal ismul mufrad mushiran aw mudmara, muzzaran aw mudmara. Adapun isim mufrad maknanya kalimah Allah tadilah, Allah, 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 atau huwa, hu. Itu sebagai isim mufrad. Sama ada isim zahir Allah, noun, ataupun isim mudmar, pronoun. Falaysa bikalamin tam. Itu bukan ayat yang sempurna. La jumlah mufidah. Dia juga bukan ayat yang boleh difahami. Wala yata'allaku bihi iman wala kufrun. Kalimah Allah, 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 atau hu saja, tak ada kena-mengena dengan iman dan kufur. Kalau setakat Allah saja, tidak ada kena-mengena dengan iman dan kufur. Sebab orang kafir pun sebut Allah juga, ya. Baru dikata iman bila orang itu kata la ilaha illallah. Sebut Allah saja, belum mengesahkan ianya orang mukmin, dan juga belum mengesahkan yang dia kafir. Kata Ibn Taymiyah, wala amrun wala nahyun. Kalimah Allah atau hu saja tak ada kena langsung dengan perintah dan larangan. Walam yuzkur dzalika hadun min salafil ummah, dan tidak pernah ada contoh daripada ulama salafus salih. Wala syara dzalika Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi pun tidak mensyariatkannya. Wala yutil qalb nafsan bi nafsi ma'rifatan mufidah wala halan nafi'ah, dan tidak memberi apa-apa kesan dalam hati dengan sempurna, dengan sempurna. Waqad waqa'a waqad waqa'a ba'du man wadha'a ala hadha dzikri fi fununi min al-ilhad wa anwa' min al-ittihad. Kamu kalau biasa ini, sebagaimana yang dinyatakan oleh sebagian syaikh mereka itu tadilah, akhafu an amuta baina nafyi wal isbat. Akhafu, aku takut, an amuta, aku mati, baina nafyi, antara nafi, wal isbat, dan apa yang diucapkan oleh mereka itu, kata Ibn Taymiyah, yakni halun la yuqtada fiha bi sahibiha, satu fahaman yang langsung tidak boleh diikuti sama sekali. Fa inna fi dzalika minal ghalat ma la khafa bi, karena sesungguhnya padanya penuh dengan kesalahan dan pendustaan. Id law matal abdu fi hadhil hal, sebab jika sekiranya seorang itu mati dalam keadaan seperti itu juga, disebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, dia nak mati sebut la ilaha illallah, kan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir begitulah. Niatnya yakni nak mengisahkan Allah tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah. Tiba-tiba mati, ajal menimpa ketika dia baru menyebut la ilah umpamanya. Apa cerita orang ni? Kata Ibn Taymiyah, lam yamut illa ala ma qasadahu wa nawahu idil a'mal binniyat. Dia tidak mati kecuali dengan keadaan sesuai dengan apa yang dia niatkan. Orang tadi dari awal dah niatnya hendak mengisahkan
Allah. Itu kan yang, jadi yang dinilai apa yang dalam hatinya, bukan yang keluar tu. Dari awal dah la ilaha illallah, la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah. Baru la ilah, malakul maut tak sabo-sabo. Sedangkan ajal ni kan la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tak boleh disegerakan, tak boleh dilambatkan. Sebagian ahli tasawuf menyatakan itu yang aku takuti, mati belum sempat nak isbat. Ibnu Taimiyah kata kekhawatiran kamu itu tidak berasas. Karena jika seseorang itu kata ditakdirkan mati sebelum sempat mengucapkan isbatnya, ya tidak bolehlah ia sebagai mati kufur. Sebab dia akan mati dalam keadaan sesuai dengan apa yang diniatkan sebelumnya. Karena idil a'malu binniyat, karena amal itu sesuai dengan niatnya. Wa qad sabata, dan telah sabit bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam memerintahkan, menyuruh umatnya untuk mentalkinkan orang yang hendak menemui ajalnya dengan la ilaha illallah. Lakinu mautakum bila ilaha illallah. Talkinkan, ajar oleh kamu orang yang hendak mati daripada kamu itu dengan kalimah la ilaha illallah. Cuba kalau Nabi berfikir sebagaimana sesetengah ahli tasawuf berfikir, tentu Nabi kata bila orang hendak mati talkinkan hanya Allah saja. Kalau la ilallah nanti takut tak sempat ilallah, neraka nanti. Tak. Orang yang dekat ajalnya pun suruh talkin dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bagi yang mukmin talkin itu diajarlah. Bagi orang kafir katalah orang kafir kemudian hendak menemui ajalnya, yang hidup boleh mentalkinkannya. Mentalkinkannya bukan maknanya mengunurnya, kita suruh dia katakan la ilaha illallah, katakan la ilaha illallah. Boleh tidak salah mentalkinkan orang bukan Islam ketika menjelang ajalnya. Nabi pernah melakukannya. Ya tentunya bila tidak menimbulkan fitnah lah. Manalah tahu kawan yang namanya yang bukan Islam ni kawan karib kita, orang dekat dengan kita, kan? Jadi kita kasihan karena dia nak meninggal, kan? Atau mungkin ada hamba Allah yang bukan Islam, aksiden kata di jalan raya, umpamanya naik motor dan kita tahu dia bukan orang Islam, tengok IC-nya pun bukan orang Islam, masa itu pula tak ada orang lain kecuali kita, dia pula dalam keadaan sakaratul maut, dah nampak tak ada harapan untuk hidup lah, ya? Jalan pula lengang, malu pukul 3 pagi. Ya apa salahnya kita suruh dia mengucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, ajar dia. Dan katalah dia sempat mengucap katalah la ilaha illallah, kemudian mati, ya doakan saja supaya Allah terima. Itu boleh itu. Salahnya tidak timbul fitnah lah. Kalau menimbulkan fitnah, ya jangan. Kata Allah, cucu umpamanya siapa, cucu Presiden MIC umpamanya nak meninggal, kita mandi-mandi pergi rumahnya, tapi aku nak talkin dia. Nanti dihalau kita, kan? Mana tu keluarga bekas Presiden MIC pula namanya kita mandi-mandi, mereka pun tak talkinkan, kan? Mereka pun sedang talkinkan juga, kan? Lohong sekorang bangun orang satyom bambu. Tiba-tiba kita tapi aku nak talkinkan, siapalah kita nak? Itu salah kita, taklah sampai begitu. Jadi Rasul sendiri pun suruh kita mentalkinkannya dengan sempurna. Kalaulah Nabi khawatir orang ini mati sebelum sempat mengucap isbatnya, sebagaimana difahami oleh sesetengah ahli tasawuf, ya Nabi tentulah tidak akan menyuruh kita mentalkinkan dengan jumlah yang mufidah, dengan ayat yang sempurna tadi.
Wa man kana akhiru kalami, lalu karena Nabi kemudian Nabi bersabda, man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang akhir katanya la ilaha masuk surga. Walau kana ma dzakaru mahzuran lam yalaqal mai kalimatan yakhafu ayyuma tasna ya mautan ghairu mahmud. Kalaulah jika sekiranya menyebut la ilaha illallah sebelum mati itu, sebelum mati atau masih hidup sekalipun, la ilaha illallah, alasannya takut menyebut Allah, alasannya takut mati menjemputnya bila-bila, tentulah Nabi tidak menyuruh kita mentalkinkan mayat dengan kalimat yang sempurna. Kesimpulannya kata Ibnu Taimiyah, wa dzikru bil ismil mufrad ab'ad adis sunnah. Zikir dengan kalimat mufrad, dengan satu patah kata, sama ada Allah, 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 atau hu, ab'ad anis sunnah. Satu amalan yang sangat-sangat jauh daripada sunnah Nabi SAW. Bahkan beliau menyatakan adkhala fil bid'ah, ia termasuk dalam amalan bid'ah. Wa aqrabu ila dhalalis syaitan, wa aqrabu ila idlalis syaitan, dan ia lebih dekat kepada penyesatan syaitan, talbis iblis. Fa inna man qala yahu atau hu, adapun sesiapa yang zikirnya yahu itu maknanya yang muridnya ikuti Google sebab syekhnya yahu mulanya ya itu maknanya wahai lah kan, hu tu dia lah, jadi yahu wahai si dia, wahai si dia, wahai dia, atau hu saja, dia, atau nya. Lam yakun dhamir aidan ila ma yusawwiru qalbuh, maka dhamir itu tidak akan kembali kepada sesiapa, melainkan kembali pada apa yang ditaswirkan, disebabkan mana yang digambarkan oleh hati si penyebutnya. Wal qalbu qad yahtadi wa qad yadil. Sedangkan hati ini kadang-kadang mendapat petunjuk, kadang-kadang tersesat. Hati ini berbalik-balik. Yahu. Lalu apa yang dibayangkan ketika sebut hu tadi katalah yahu, si dia. Coba. Ketika wiridnya hanya wahai si dia. Kan dia tu kan kemana kembali dia? Kan tak jelas kan? Jadi akan bersifat umum. Mungkin kemudian pada dia ini bukan pada Allah. Dia tu mungkin tak tahu, sebab hati kan ketika menyebut si dia. Itu bukan zikir namanya. Itulah kata Imam Ibn Taimiyah. Jadi alasan mereka sama ada cuba mengutip Al-Quran dalam adanya tadi pun tak betul juga pemahamannya. Mereka cuba menggunakan dalil akli, secara logiknya, karena terlalu takut, sangat takut. Apa akan berlaku, apa akan jadi pada diri ini? Kesengsaraan apa yang lebih sengsara? Melebihi daripada seseorang yang tak sempat mengucap illallah ketika di hujung ajalnya, hanya sempat mengucapkan la ilah kemudian mati. Karena mereka terlalu takut sehingga tidak zikirnya sesetengah mereka, ya, bukan semuanya, sesetengah mereka hanya menggunakan itu isim domir atau isim mufrad, maksudnya bukan yang zohir, yang jumlah yang mufidah, itu termasuk kesesatan yang begitu ketara sekali yang dilakukan oleh mereka dalam bab zikir. Belum lagi jamaah sekalian fahaman mereka tentang kedudukan wali dan seterusnya. Itu lebih dahsyat lagi. Bahkan sedangkan ada di kalangan mereka yang mempunyai satu pengertian yang tersendiri dan ciri-ciri sendiri mengenai wali.
oleh wali. Mereka menentukan status kewalian seseorang itu tentu tanpa dasar dan landasan syarak. Setelah mereka ini mempunyai pengertian yang tersendiri, ciri-ciri yang tersendiri tentang siapa yang berhak dipanggil wali. Malangnya pemahaman mereka untuk menentukan status kewalian seorang itu tidak berdasarkan syarak, tidak berdasarkan syarak. Sehingga ada satulah ucapan yang sangat terkenal ya di kalangan mereka. Ini contoh Talbisul Iblis di kalangan Sufi. Contoh Ibnu Arabi At-Ta'i. Ibnu Arabi. Ada satu ucapan yang Masya Allah menakutkan sekali lah. Ibnu Arabi bukan Ibnul Arabi ya. Kalau Ibnul Arabi, Al-Arabi, Ibnu Al-Arabi ada alif lam, itu pakar tafsir. Kalau Ibnu Arabi tak ada alif lam, itu orang lain. Jadi seorang filosof, orang sufi yang pahaman tasawufnya banyak dipanggil oleh filsafat kuno Yunani. Yang beliau jadi bukan Ibnul Arabi tapi Ibnu Arabi. Ucapan tengok apa kata Ibnu Arabi tentang kewalian orang tasawuf ni. Dia kata maqamun nubuwah fi barzakh fuwaikar rasul wa dunal wali. Makom kenabian itu, makom kenabian di alam barzakh, makom nubuwah fuwaikar rasul, maksudnya di atas martabat sebenarnya makom atau martabat wali, karena kenabian tadi makom atau martabat nabi di barzah itu lebih atas daripada rasul dan bawah daripada wali. Kata mereka makom nabi di atas rasul tapi di bawah wali. Pelik tak pelik? Makom kenabian di atas rasul, maknanya nabi lebih tinggi daripada rasul lah. Tapi dunal wali, bawah wali. Wow, fantastik sekali ini. Ini fantastik ke bombastik? Apa alasan dia? Mereka coba mencari alasan jemaah sekalian, yakni berkaitan dengan kisah Nabi Musa dan Khidir. Alasannya yakni kisah Nabi Musa dan Khidir. Ini agak panjang penjelasannya ya. Saya simpulkan itu tadi. Al-wilayah afdalu minan nubuwah wa risalah. Kewalian itu makamnya lebih tinggi daripada kenabian dan kerasulan. Li'anal wilayah sirrun bainan nabi wa rabbi. Karena kewalian seseorang itu satu rahasia yang ada di antara kenabian dan Allah, sehingga Nabi pun tak tahu sebab dia ada di atasnya lagi. Wa nubuwah sirrun bainan nabi wa Jibril. Sedangkan kenabian itu rahasia antara Nabi dan Jibril. Kalau kewalian itu rahasia antara Nabi dan Allah, kenabian pula rahasia antara Nabi dan Jibril. Jadi lebih rahasia lagi lah. Lebih rahasia lagi. Bahkan ada ucapan-ucapan mereka yang pelik-pelik tentang perkara ini. Mungkin nanti dalam kesempatan yang lain saya akan tunjukkan ucapan mereka yang sangat-sangat pelik lah. Sangat pelik. Kenapa mereka meletakkan makom wali ini di atas makom Nabi dan makom Rasul? Alasannya itulah satu di antaranya, kata mereka, ya karena Nabi atau Rasul mengambil ilmu daripada Allah melalui Jibril, sedangkan wali mengambil ilmu langsung daripada Allah. Jadi kalau Nabi dan Rasul dapat ilmu
melalui perantara. Sumbernya sama, Allah, tetapi melalui perantara, yakni Jibril. Sementara wali mendapatkan ilmu sumbernya langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu alasan mereka yang konon mereka ni lebih tinggi ya maqam dia. Itu seperti mana yang dikatakan oleh Abu Yazid Taifur bin Isa As-Sarusan Al-Bustami, atau lebih dikenal bilangnya Bayazid Al-Bustami. Beliau punya menyatakan, Masya Allah, di dalam ucapannya luar biasa. Mereka menyatakan bahkan, Tallahi anna liwa'i a'zam min liwa'i Muhammad SAW. Demi Allah, benderaku lebih mulia daripada bendera Muhammad SAW. Liwa'i min nurin tahtahul jan wal jid. Benderaku terbuat daripada nur, yang di bawahnya yakni jin dan manusia. Kulluhum minan nabiyyin, yang semuanya para nabi. Jadi mereka melihat, merasa dirinya lebih tinggi daripada ini. Bahkan kalau mereka dalam ayat ungkapan yang lain, bahwa ilmu wali ini yang Allah berikan pada wali ini ibaratnya semacam seluas samudera, sedangkan ilmu yang Allah berikan para nabi berada di tepian pantainya. Wah, jadi lainlah. Dan agak pelik sekali mereka ini, yakni ketika mendapat pemahaman seperti itu berdasarkan apa yang mereka fahami daripada kisah Nabi Musa dan Nabi Khidir alaihissalam itulah. Itu nanti mungkin di sana nanti akan saya jelaskan. Di samping apa pandangan ulama-ulama ahli sunnah berkaitan dengan sufi yang sunni. Istilahnya sufi sunni. Sebab yang dikritik oleh Ibnu Jauzi ini sufi yang kena talbisul iblis. Ingat ya, bukan semua tasawuf itu salah ya. Tidak. Dan bila sebut tasawuf, janganlah diidentikan dengan tarikat. Itu lain ceritanya. Ketika ada sebut tasawuf itu terbayang ini mesti kumpulan tarikat yang itu bukannya. Bukan. Ya, walaupun mungkin ada persamaan, tapi yang pasti bukan sepupu lah. Bebisan pun tidak. Dan tasawuf ada dalam agama kita diajar. Dan ulama ahli sunnah pun, bahkan Imam Fard, subhanallah, mereka sangat juga mempunyai pandangan sendiri. Nanti saya tunjukkan bagaimana sufi yang sunni, yang setiap kita punya wajib beramal dengannya. Setiap kita wajib, sebagaimana yang ditanyakan tadi lah dalam mukadimah tadi. Imam Pasani, Imam Syafi'i, bahkan Imam Malik, pandangan Imam Ahmad bin Hanbal tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan perkara itu. Ya, belum habis yang disampaikan. Mudah-mudahan nanti peluang untuk menjelaskannya. Di samping saya ingin jelaskan nanti bagaimana dakwaan sufi yang menyeleweng tentang taraf kewalian mereka, yang mereka dakwah lebih tinggi daripada taraf Nabi dan Rasul ini. Apa alasannya dan kenapa mereka berkata itu? Walaupun saya kata tadi tidak semua ahli sufi yang kena talbis iblis. Sebab nanti yang kena talbis itu bukan sufi saja, ulama pun. Ahli fiqah terkena, ahli hadis terkena, qori terkena. Orang solat pun, ada talbis iblis. Sedang solat pun talbis iblis ada. Begitulah. Bukan orang solat, bukan solat itu tak baik. Solat itu baik. Tapi ketika orang sedang solat, belum tentu ia terbebas daripada talbis iblis. Begitulah maksudnya. Muhaddis, ya muhaddis itu baik, mulia namanya muhaddis. Tapi belum tentu mereka terbebas daripada talbis iblis. Ni kan memang kerja kita, tidak mau melepaskan peluang sekecil apapun lah, sentiasa. Yang pernah saya katakan, minimum target iblis ialah supaya manusia ini tidak untung banyak. Itu minimum. Katalah manusia, anak Adam tadi sepatutnya dapat untung 10.
Karena iblis kacau hanya untung 8. Itu bagi iblis dah puas dah. Alhamdulillah, baguslah. Hari ini saya berjaya mengurangi keuntungan dia. Bukan berjaya menyesatkannya, baru berjaya mengurangi keuntungan. Itu pun bagi iblis setan dah, wah, kejayaan yang luar biasa. Bagi kita mungkin tak begitu rugi. Tak apalah, walaupun tak dapat suruh 8 pun jadilah. Kita mungkin tak merasa rugi, tapi hakikatnya kita dah rugi. Mampu dah untung 10, tapi karena iblis talbis, kita hanya mampu untung 8. Kan rugi itu. Bagi iblis itu sudah kejayaan minimum itu. Jadi tak ada yang dibiarkan begitu sahaja. Hanya ada yang berjaya, ada yang tidak. Ada iblis yang berjaya, ada kalanya manusia yang berjaya. Dan di situ penting ada pendidik ya. InsyaAllah nanti bila kita pelajari semuanya, kita akan dapat jelas, dapat gambaran yang sempurna. Itu aja, mudah-mudahan diberkati oleh Allah SWT. Dan saya ucapkan selamat menjalani ibadah Ramadan. Mudah-mudahan yang baki ini, sebenarnya bukan yang baki, baru separuh. Yang pasti kita isi dengan sebaik-baiknya dan dapat benar-benar diterima oleh Allah SWT. Dan latihlah jadi sufi. Latih jadi sufi. Dengan puasa itu kita melatih jadi sufi. Paling tidak masa puasa sepanjang siang, paling tidak siangnya lah, ada satu sifat yang begitu ketara kita tanamkan, yakni muraqabah. Paling tidak muraqabah, mana merasa dilihat oleh Allah kan. Lapar, ada harga, haus, ada air tapi tak nak minum. Kenapa tak nak minum? Walhal orang tak nampak. Karena wah, itu sudah hebat tu. Hebat, jiwa makin bersih. Merasa dilihat, itu merasa lihat oleh Allah sehingga tidak boleh buat. Jadi dari segi itulah. Ya, tak belum mampu yang besar-besar, dilihat yang kecil. Yang kecil. Kalau tidak dimulakan, tidak jadi. Kalau lebih besar lagi, itu di sini. Kalau dah pergi masjid, itu tadilah. Ini ya jadilah sufi, ya peringkat bawah pun tak apa, dipanggil sufi peringkat kasut. Okey lah. Yalah, orang ambil kasut, takkan kita nak? Jangan, tak boleh. Kenapa awak tak? Ya, saya nak latih jadi sufi. Semalam ada orang mencerca kamu gila kamu. Ya sudahlah, mudah-mudahan Allah ampunkan dosanya. Kan bagus kan? Iya, itu belum sufi itu. Kalau kita jawab iya, itu jadi bukan sufi. Itulah memang ahli sufi. Sup. Sepatutnya iya, Masya Allah, Alhamdulillah, ya Allah, ampunilah dosa sahabat bila, ya Allah, dosa kesalahan kepada hamba-Mu ini aku maafkan, ya Allah. Adapun dosa dia kepadamu, ya Allah, tolong ampunkan dia. Wah, kita latih dari yang kecil-kecil ini jamaah sekalian, luar biasa kesannya. Apalagi sepanjang Ramadan, insya Allah lebih mudah mengamalkannya. Sebab bila tunggu satu Syawal jadi susah balik. Itulah puasa memang untuk itu, jamaah sekalian. Cobalah kalau difikir, puasa ini ibadah lebih bersifat pasif kan. Puasa ini sebenarnya ibadah yang lebih banyak bersifat pasif, tak buat apa-apa, hanya you duduk diam kan. Ada orang puasa wajib baca Quran? Tak ada. Walaupun digalakkan baca Quran, bukan perintah wajib ketika sedang puasa. Ada orang puasa wajib tarawih? Tak ada. Qiyamul Lail? Tak wajib. Sebab itu puasa ini lebih bersifat pasif kan kita. Lainlah solat kena aktif kan. Allah aktif. Haji lagi aktif. Puasa hanya perlu, katalah satu hari orang puasa macam ni aja, InsyaAllah sahlah puasa dia. Tiba-tiba kan di luar tu ada orang maki-makimu semalam, nama kamu hancur di luar. Ya apalah, Allah ampunkan dosanya. Bagus. Idza syatamahu ahad, apabila ada orang caci kamu, kata Nabi kan, katakan, beritahu dia, ini shaim, aku sedang puasa. Aku puasa. Tengok tu. Kita hanya disuruh bersiap pasif, jangan aktif sangat. Orang caci maki, sudahlah puasa.
puasa. Dan hatinya pula kata, aku ampunkan, aku maafkanlah dosanya. Dosa dia pada Allah, aku bantu doa, istighfar buatnya. Kan hebat tu, sudah berlatih jadi sufi tu. Esok dicaci lagi punya, tak apa, ampun. Lama-lama pun, ya kena sabar, jangan hilang kesabaran. Aku ni manusia bukan malaikat, sabar ada haknya. Kalau kau nak sangat gaduh, tunggu malam ini saya puasa. Itu rupanya sufi siang, malam jadi sufi. Siang jadi sufi, malam jadi sapi. Ya latihlah sedikit-sedikit, insyaAllah belum terlambat kita jadi sufi. Jadi ini yang sunni inilah. Ya, saya sampaikan, suatu saat akan saya sampaikan sebagai penutup dari penjelasan bab yang pertama ini. Sufi yang sunni, sebagaimana digariskan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah. Ada baris panduannya dan berdasarkan Al-Quran dan hadis Nabi. Dan kita wajib hukumnya melakukan seperti itu. Bila tidak, ya rugi sajalah. Jadi itu ya, mudah-mudahan diberkati. Dan saya ucapkan selamat jadi bulan Ramadan. Dan mudah-mudahan kita berikan selepas raya nanti yang benar-benar Allah juga, yang salah keluarga. Baru saya sebut kesalahan sama kita, hendaklah bersedia memaafkannya. Kesalahan kita pada Allah, sama-sama kita mohon ampun masing-masing, dan tolong bantu kawan sesama kawan kita, pohonkan bantu doa. Dan itu aja, perlu dibudayakan, maaf memaafkan dan saling doa mendoakan. Itu saja yang perlu, yang saya minta untuk saya dan jemaah sekalian. Mudah-mudahan berkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr. Tawassaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.